Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ нырысьсэ элькунамы «Признание» премия сётъязы. Ужрад Россия Конституцилэсь нуналзэ пусъем улсын ортчиз. Сое юнматӥз Александр Бречалов. Шаерысьтымы 25 школаосын шахмат шудонэз чылкак выль сямен азинтозы. Со бадӟым федерал проект. Отчы пыртэмын Дэбес школа но. Вылӥ дышетсконниосын приёмной кампания кутскиз. Вузъёс кайта абитуриентъёсты кутонлы дасясько, кулэ луись ивортонъёсын тодматон ужрадъёс ортчыто. Туннэ нырысьсэ элькунамы «Признание» премия сётъязы. Ужрад Россия Конституцилэсь нуналзэ пусъён улсын ортчиз. Сое юнматӥз Александр Бречалов. Премиен пусъем муртъёсын со шаермес тодматскон вылысь котыръякуз пумиськиз. Соос ваньзы элькун тӧроез асьсэ уженызы паймытэм адямиос. Александр Бречаловлэн Вавож ёросысь «Колос» возёслэн тӧроеныз Владимир Красильниковен та нырысетӥез пумиськонзы. Соку элькун тӧро паймемзэ ӧз ваты, макем ӟеч уж пуктэмын хозяйствоын. Берло аръёсы возёсын поттэм коньдон гурт удысэ гинэ уг висъяськы ни, Выль Бия муниципал кылдытэтын мерлыко удысэз азинтыны мынэ. Озьы кык клуб пуктэмын, спортъя огъет, куасэн бызьылонъя ньыль югдытэм трассаос лэсьтэмын. Али 78 интылы нылпи сад ӝутӥське. Нош ваньмыз кутскиз ог сизьым ар талэсь азьло. Соку возёсын скал уллёзэс будэтӥзы. Йӧл поттонмы милям вудӥз кык полэс. Нуналаз ми али кыскиськомы 60 тонна. Значит, со, конечно, туж умой, и коньдон люкаське. Гурт хозяйствоын ужасьёс не только мед дышетскозы вал, кызьы йӧл поттыны, сӥль поттыны, но и со ласянь и мукет ужъёсты, кудӥз вань гуртын, быдэстыны, социальной объектъёс пуктыны, спортэз развивать карыны, культураез. «Колос» возёс «Признание» премиен пусъемъёс пӧлын. Соин ӵош лауреатъёс луизы «Калашников» концерн, нылпи эктонъя «Розовый слон» театр, волейболэн шудонъя «Италмас» команда, чорыг вордонъя «Пихтовка» возёс но Глазкарысь «Парафраз» театр. У нас очень много талантливых и заслуженных людей, поэтому решили, что у нас будет новая премия, премия главы. «Признание» нырысетӥез данъян премия. Элькун тӧро сое калыклэн ӵектэмезъя кылдытӥз. Светлана Добрякова, Альбина Вылегжанина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝыны миллиард манет пала дотаци вуоз элькун бюджетэ федерал казнаысь, ивортэмын Россия кивалтэтлэн сайтаз. Нош огъя 20 миллиард манетэз 40 улосвылъёс куспын люкозы. Дотаци 2016-тӥ арын мерлык но экономика удысъёсты пайдалыко азинтэм понна чакламын федерал коньдэтын та арлы. Тужгес но трос юрттэт Якутилы висъямын, 2 миллиардлэсь трос, собере мыно Татарстан но Москва улос, 1,5 миллиардлэсь тросгес. Ижкарын Удмуртской урамысь 261 номеро юртлэсь куашкам витетӥ подъездзэ сэрттыны кутскизы. Коркаез эскериз нимысьтыз ӧри. Солэн йылпумъянъёсызъя подъезд улыны ярантэмен лыдъямын. Солэсь борддоръёссэ люкозы, сигысьтыз конструкциоссэ сэрттозы. Нырысетӥ куинь подъездъёсысь улӥсьёсты патеръёсазы 27-тӥ толсуре лэзёзы ни, нош ньылетӥ но куатетӥ подъездъёс пумысен йылпумъян коркалэсь каркассэ юнматэм бере кутэмын луоз. Тодады вайто, укмыс этажъем юртлэн люкетэз куашказ 9-тӥ шуркынмонэ чагыр эстӥськон пуштэмен. Соку сизьым адями быриз. Шимучыр бере коньдон люкан ялэмын вал. «Сообщество» фонд пыр 6 миллион манетлэсь ятыр уксё бичамын. Витетӥ подъездысь сизьым квартираослэн кузёоссылы ватсаса 150 сюрс манет висъялозы на, шуиз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Ижкар урамъёсысь сюрес дуръёсы кельтэм машинаослэсь кузёоссэс штраф тырытозы, ивортэ кар администраци. Соос лымыез сузяны люкето. Озьы нимаз адямиос 1500 манетозь тыриськоно луозы, кивалтӥсьёс 6000-озь, предприятиослы но огазеяськонъёслы 24 сюрс манетозь штраф юнматозы. Автомашинаез кема дырлы пуктыны уг яра шуыса возьматозы нимысьтыз пусъёс. Кылем толалтэ сыӵе знакъёс улын сылэмзы понна 15 мурт вылэ протоколъёс гожтэмын вал. Нош туэ ортчем арня куспын гинэ 11. Шаерысьтымы 25 школаосын шахмат шудонэз чылкак выль сямен азинтозы. Со бадӟым федерал проект, отчы сюризы Удмуртиысь дышетсконниос но, соос пӧлын Дэбес школа. Кызьы татын радъямын нылпиосын ужзы но мар воштӥськоз азьланяз, тодӥз Роман Вагинов. Ну давай другим слоником сходим, который по чёрным клеточкам ходит, куда-нибудь. С атакой на кого? Давай ферзя будем испугаем. Куда надо сходить, чтобы испугать ферзя? Ну давай. Дебют, гамбит но шахматэн мукет ветлон амалъёсты та пиналъёс дышето гинэ ай. Нош укмысэтӥ классын дышетскись Артём Фёдоров тае ваньзэ ӟеч тодэ ни. Секцие вить ар пала ветлэ. Та дыр ӵоже шахмат доска вылын туж усто шудыны дышиз ни, ӵемысь вормылэ арлыдо эшъёссэ но. Артёмлэн но соин ӵош клубе ветлӥсьёслэн бадӟым луонлыксы вань табере чылкак выль сямен шудыны дышетскыны. Мукет 25 школаосын ӵош Дэбесъёс но нимысьтыз проектэ пыризы. Со улсын школалы дышетон пособиос но шахмат кузьмазы. Со гуртысь спортсменъёслы выль луонлыкъёс усьтэ. Шахматы, кызьы шуо вал, азьвыл армиын но дышето вал юри. Стратегически мыслить карыны, командиръёс дышето вал сое, кызьы армиен руководить карыны. Вот. Одно ик та юрттоз, школьник будӥз ке, бадӟым адями луиз ке, юрттоз одно ик. Азьланяз шахмат шудонэз нимысьтыз урок чотын пичи классъёсы но пыртыны ӵектэмын. Со сярысь али Россия кивалтэт малпаське. Но та учыре кылдо выль шуг-секытъёс. Соосты нырысь палэнтоно, ас мылкыдзэ шарая Дэбесысь валтӥсь шахматист Сергей Васильев. Мы видим, что первоначально нужно всё же подготовку кадров, вот именно в начальном звене. И Дебёсский политехникум сейчас планирует уже начать обучение, не обучение, но подготовку специалистов, повышение квалификации. Нош со дыре шахматэн шудонъя выль турнир Дэбесъёс ортчытозы ни матэктӥсь Выль ар праздникъёсы. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош вылӥ дышетсконниосын приёмной кампания кутскиз. Вузъёс кайта абитуриентъёсты кутонлы дасясько, кулэ луись ивортонъёсын тодматон ужрадъёс ортчыто. Удмурт кун университет вуоно арын вылӥ тодон-валан басьтыны мылкыд карисьёслы дышетсконниен тодматскон вылысь ӧсъёссэ усьтоз матэктӥсь шутэтскон нуналъёсы. Удмурт кун университетысь кыӵе факультетэ яке институтэ пырыны луэ, кыӵе луонлыкъёсыз но куронъёсыз, ваньзэ валэктозы татысь ӧнерчиос вуоно абитуриентъёслы. Кайталы выльдӥськонъёс чакламын. Кылсярысь, муниципал ужъюртъёслэн дэмланзыя, целевой направлениея, дышетскыны пырыны вуоно арын гинэ луоз на. Бӧрысь сыӵе амал уретэмын луоз. 1-тӥ февральозь луэ сётыны ваены документъёссы Удмурт кун университетлэн приёмной комиссияз. Малы ке но асьме анай-атайёс та сярысь тодо бергес, соин ик вот нимысьтыз саклык висъям потэ вылэм целевой дышетскон сярысь, мед рос-прос нормативной документъёсын тодматскысалзы, соку луонлыксы но мукет факультетъёсы пырыны бадӟымгес луысал. Удмурт кун университетын узыр портфолиолы сяна ватсаса баллъёс сётозы Ижкарысь школаез азвесь медален йылпумъям егитъёслы. Ижкарысь гурт возёсъя кун академия нош абитуриентъёслы выль ӧнерлыкъя дышетскыны пырыны ӵектэ. Кыӵе удысын кыӵе куронъёс, тодъяськыны луоз дышетсконние вуыса. Открывается в рамках агроинженерии новый профиль — это электроснабжение. В магистратуре также открывается новый профиль в рамках направления зоотехния — это производство и переработка сырья животного происхождения. Тодады вайтом, абитуриент огдыре вить вузъёсы ужкагазъёссэ сётыны быгатэ, котькудаз быдэн куинь ӧръя. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын таиз тол понна нырысьсэ лаборатория амалэн грипп шараямын. Ӧнерчиос Б вирусэз шедьтӥзы. Эпидемия вакыт кутскем дырысен лек вирус инфекцилы но грипплы 700-лэсь ятыр улосчиосмы эскеремын ни. 20 процентаз учыръёсы паласькись висёнъёслэн вирусъёссы пусъемын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, огъя югдур огсыр возиське. Шаерамы эпидгож 13 процентлы улӥын. Ортчемын со ньыль муниципал кылдытэтъёсын: Дэбес, Дэри, Пичи Пурга ёросъёсын но Воткакарын. Ӧнерчиос улосчиосмылы тодазы вайто: огъя югдур лэчыт ӧвӧл бере, грипплы пумит вакцина пуктыны луэ на. Нылпиослэсь Тол Бабайлы гожтэтъёссэс Ижкарысь валтӥсь почтамтэ вайыны луоз. Отын нимысьтыз почта ящик интыямын. «Тол Бабайлы гожтэт» нимо акция арлы быдэ ортчылэ. Нылпиослэсь конвертъёссэс почтаын ужасьёс адресъёсъя люкыло: Лапландие, Великий Устюге яке Шарканэ. Туннэлы 50 гожтэт Дед Морозлы келямын ини, шуо почтаын ужасьёс. Соос йылозы: кылем арын 500 пала конвертъёс ящике куштэмын вал. Вылӥям бурдъёсын пулэсь лэсьтэм тылобурдо финн-угор калыкъёслэн огазеяськонзылы сӥзем пус Шаркан ёросысь Быгы гуртэ выльысь берытскоз. Со пус тодмет финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарезлы гинэ сётӥське. Тодады вайтом, 2014-тӥ арын Быгы гурт финн-угор дуннелэн лулчеберетъя нырысетӥез шоркарез луиз. Со улсын гуртын трос пӧртэм ужрадъёс ортчизы. Тужгес но бадӟымез — финн-угор сиён-юонъёслы сӥзем «Быг-быг» фестиваль. Табере со арлы быдэ ортчылэ. Финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарез луэм бере Быгы выль сямен улыны кутскиз. Со луиз бренд кадь, Шаркан ёрослэн но, Удмуртилэн но, может, шуыны луоз, брендэз луиз шуыса. Милемды тодмало Быги калыкъёс но, асьсэос но верало, кытчы ке мыно ке, кытысь тӥ шуыса юало ке, Быгиысь-а шуыса тодмаса ини вазисько. Со, мон малпасько, туж бадӟым плюс шуыса гурт калыклы, гуртын улӥсь адямиослы. Бадӟым проект ньыль арлы кутэмын вал. Арлы быдэ финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарез соиз яке таиз гурт луылӥз. Озьы Быги бере Эстониысь, Венгриысь но Карелиысь гуртъёс пусйылэмын. Туэ проект йылпумъяськыны кулэ вал, но финн-угор калыкъёслэн калыккуспо ассоциацизылэн пуктэмезъя со эшшо ньыль ар азинскоз на. Со вожвылъяськонэ Удмуртия выльысь пыриськыны быгатоз. «Чильпам мылкыд» — озьы нимаське Алнаш ёросысь кибашлыослэн юртазы усьтӥськем выль адӟытон. Таяз радэ киужъёсын тунсыкъяськисьёсты чильпам дэремъёсын паймыто. Соосты кылдытӥз Алнашысь кибашлы Лидия Спасских. Адӟытонэ вуылӥз Юргис Алексеев. Дэремлэн вылӥез керттэмын, нош улӥез куэм басмалэсь вуремын, яке дӥськутлэн кузватьсыз гинэ басмалэсь, мукет люкетъёсыз керттэмын-чильпамын. Лидия Спасских та уж борды басьтӥськиз ӵужанаезлэсь вашкала дэремзэ выльдэм улсын. Пумен солэн эшшо но эшшо чебергес дэремъёс кылдытон мылкыдыз бурдъяськиз. Котькуд адямилэн вань кыӵе ке но стремлениез, шуом, чеберлы, или чеберзэ адӟе, или вот сюлмыз куре мар ке но ужаны, чебер лэсьтыны. Мылкыдыз воштӥське адямилэн, киужен выре ке, чебер арбери лэсьтэ ке. И сыӵе адямиосыз, кызьы шуом, поддерживать карыны кулэ. Вераны кулэ, та дэремъёслэн кылдытӥсьсы гинэ одӥг, нош котькудӥзлэн аслаз кузёез. Соин ик Лидия Спасскихлэсь адӟытонзэ дасяку, соосын огкыл шедьтоно луиз. Милемыз валало и поддерживать кароз шуыса, и со понна туж бадӟым тау адямиослы, кин ке капчи мылкыдо кариське, вазиське милям вазёнъёсмылы, и милемын, шуом, сотрудничать каре, валче ужаськом, ми трос тазьы калыкен ужаськом. Алнаш ёросысь кибашлыослэн юртазы адӟытонъёс толэзьлы быдэ вошъясько. Соин валче татчы ялан выль омыр, выль учкон но выль шӧм пыро кадь. Ёросысьтымы кибашлыосыз утчаськом, соослэсь тӥни али но персональной выставка, адӟытон кариськом. Но и тематической тоже адӟытонъёс карылӥськом. Тани Выль арлы но каром ай. Нош чильпам мылкыд кибашлыослэн юртазы Выль арозь кузёяськоз на. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн шоркараз биатлонъя «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёслы дасяськон йылпумъяськон пала вуэ. Со ортчоз 17-тӥысен 23-тӥ толсурозь Демидов нимо спорт огъетын. Туэ отчы пыриськисьёс пӧлысь Россилэн но Европалэн кубокъёсыз понна ӵошатсконъёсы быръёнъёс луозы. Воргоронъёс но юниоръёс 10, 15 но 20 иськеме бызёзы. Озьы ик командаен эстафетаос луозы. Нош нылъёслэн Россилэн кубокез понна ӵошатсконъёссы со нуналъёсы ик Чайковский карын ортчозы. Биатлонъя «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёс туэ 49-тӥзэ ортчозы ни. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.